asitokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchereria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gokora obonchereria bwabo nabo igo nakibakoenana ebintu koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya kera rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyecha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchereria. Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotage tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Nyamaka Multi-Handling Services yekubwatrana nensemo y'obulimi obutugi bwetugo n'echinswe yeserikali ye county ya Nyamira nigego korentera amorokererio y'umwaka bw'ekiri bwibere n'emirongo ibiri n'isatu Agricultural and Trade Exhibitions and Family Fun Fair iryo gusukia busyo ebirenka by'manifesto ye county ya Nyamira by'obulimi manufacturing trade for sustainable economic growth egati yali uranyororo nobokoreri bw'eki benki ao chi company ao chokorokereria iguru yamangana y'obulimi bwensi buri bwanchete kurigereria iguru yebyegwa gose talents n'ekigosori cy'abana amarokereria yo nigarakorekane guchakira rituko rya Jumatano kitariki 5 goika kitariki 10 cy'umutinyi 12 ase skuru y'oburuso ya Nyamira DEP yere kimite niye muchuka kurwa stage nene y'Kigali imeye town ya Nyamira bono iliuko manyamange iguru y'amorokereria yo bunakonyora ribaga iliyo nayo boyo mobo akesimi ase namba enoti isano na ibere yemo isano nemo ibere enoti isano na isatu isano nemo kianda gose enoti isano na ibere isano na isatu isano na ibere nye enoti maragatatu eyemo gose enoti isano na ibere inye yemo isatu isano kianda ibere isatu inye gosobarikireri yuko guchiase Eric Makanga 01@gmail.com Boigo mbabwateri baga ryukwege kachigari utari gwakanera iryogosoa asa morokereria yo abantu abanene nigo bagwakana shilingi 150 na boigo abane 100 yoka agira bwango bwenyorere ribaga na boigo gwikira nororo asa matukayo iryubwe manyamange na boigo emerobiri bekire iryogosukabushi Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Biamara wano manchu muliro Ndizi TV nandando nsia sobe na tuwa kerambia mune krocho walete Ndizi TV nero wansumusi ana sumuruberio bwensa kia uyu jakirali tukira Jumatatu, Jumaine, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa wende tukira ture Jumaine.
ithariki 25 mutino yo 11 umwaka 2023 katugereria matuko 34 tukunguntu mwako yoiga ekato semeretio manena nyasango tuanjirare ekara utobokira lituko twanyorana ase embeo ona libotambire tukuria Jumaine nigo tukutwara di afya gositwa kwa negoro yobo chenu ati daktari awika ase studio twakwanda mangana abera 3 4 akitokolinda afya yeito maroireki agenda tegutulema kera sokore anagandena umugondo buburuire nintwe igo tabekeretio umugondo utanyorubekeretio buya nabokonyoro konya kurwara kira litu yobo daktari nekekera wika ase studio ototebireni na kitugwetanga kurwa samaroire abao nandekero kwigure bobe ngakyo kogenda ngaki ogoika ase nonya gitari ndekwanyaro bweni bwa ona hakware nikandike komio obe na intwe mbako mwerio nyurana ntora sinse mimi mitandao Facebook tonyore DSTV News Digital bega sinse ya YouTube na tonyora DSTV News inchengo ndamurikira lituko daktari netokona nere lime wiki nandi lituko lero ni omugare kwigwiriogi lia basaje kiara lende dori kalero na nyora lende na tagwikirana ngasinje bitango bitanyare kutangika golende nande kuralemereria iriogi eri bado torago aya maigerio asemambia bone karibu sana daktari. Asante sana Mito. Asante karibu Brighton. Na hendo manyite ekererio girira maboneri ono wikariwe line nake rasima manyite space in the house ihono baote abana litu kumuna bona lia Jumaine ngakia rero na hendo manyite kara mbuli konya kutuga na hendo manyite rero wate abakitari kiabiri 27 sina 8 na nyoli litu keri mara hendo manyite goto chage tu approach mwana nararia kabiri tu abaserekeire sana tuje tu approach festive season basijirindina bali barabango munna bonya bachake goteranga Christmas timwe atirio bile batera tu bachake Christmas chinga kichiri chingia abantu bakumirana bakwana baseka lakini ayo si piga koba ekerura nyole afya ino nenongere bona keko rito komuni liare Jumaine engaki togo koro mutinyo komuna limo toso mutinyo lyo December bosie ko mwaka itakire totebe nambu ya mono asoko babuya ende ogukorega ci mwaka mugima lakini ayo sto konyara ko yakora onye tubwati afire ndonga neke ko rutakire osaka beschiza cyo chisinini egero manyenga inkike ko gero mubiro salika ende gero mubiro salikire igo inkike gero salika egero kwanyoreri chiweri omanye ko ligina ngakinko yokonya nitange onye turasalika kurwa so muchano liwo chigoja gose otange gose obweni omuchandoli salikina ndimo tenege ko Tenesia Support Center ero umuchiwo songo andira CDC TV egere go somio to semani egere tomanye ali abwenete asoko mekia obonda bwito bwomubere yani asinjere tukurukana obonda bwa afya ibone karutegete ko baliche nafu nekarutete ko twara afya erendonge iye yonsi pio ko nyori tukulie Jumaine igaiga usiwao DSTV TV no yore usiwa ino igakoro kuna daktari Joel Mayo na daktari Joel Mayo igakoro asinya gitari ya Tenesia Support Center Tenesia Support Center unilitari ko kwana ninya gitari ko bwenia goitiraze amariogo yemete yani asinjere dokoro yamana Apple Medicine so alternative medicine negero to kwana gore alternative medicine go to kwana ninya gitari ko bwenia chinjara chirichinde asinginjo yaki Tenesia Support Center ninya gitari yo ya chire kumasoro ngoro Africa ya mocha ikobwenia yani yoko gendo oteri konya kwere so munya gitari buno igwete nero yoke wachi machine kiekerero ayo ko endo ikaranso kiro munya gitari akoringo lya ote na ya mubiro mbiyole ya yo mubiro no bwate kimo gete gesaligete ya mubiro no igwete bobe yoto basiro chandike kiagera Tenesia Support Center no ire omuchibo songo chinsemo cha Nyangongo Nyangongo ngayose ekero gwarure ko gol mate ko mosocho ko rusuneka ko kirigoli sirogoro ko rugembo ko kero kayo go chapake stage ni rugo ikire stage main stage asigali jikwanda chisemo chyo chigotoka ulikire otamboke para mate petrol station nero bakurukana makutano trimbo kenjere iyo kongo anduri chimno yo kando chinyamire uchiketale otire oike Nyangongo DOK Primary School osuke bosi yake asini ni tu ulikire para mate osoni yo left no bokora Tenesia Support Center Limited na pararogoro egotobwate Nyangongo Central SDA Church igotole opposite Nyangongo Central SDA Church na mbarabali na Nyangongo DOK Primary School igo enjere itiraso kuchiketala lakini ni gokorukuru nyamira abo onye gari uline tege goeta chogo ogoikere junction ya Nyangongo osoimena utirimoka namo na gokoline pigipigi paka Nyangongo Central SDA Church gose Tenesia Support Center iri gatigati gose opposite Nyangongo Central SDA Church iri na mbarabali Nyangongo DOK Primary School lakini to chandike kiaga na bogwake namba isimi engoro kabisa yo munyagitari 07 48 45 45 45 yani enoti isana ibere inya isana isato
na bocha tino munyagitari ase namba isimi ya 0726 92 45 45 yani enoti isano ibere isano yamo kianda ibere isano na boto nyora ase mitandao yose ya Facebook na botole Tenesia Support Center Limited na boto nyora ase mitandao yonsi ya WhatsApp ase namba na WhatsApp na boto nyora ase mitandao iliende tugukwana na ilia menene karota ituguturikira seneri huko abuturikira ase info@tenesiasupport.co.ke go se contact@tenesiasupport.co.ke ine karota itukulika email yale mwana ali mange asawa mutanya ali kulika SMS go se asogo chat WhatsApp so ase YouTube gali onyora mangana yonsi ichibicha no agotoka gali mtandao gwichibicha kurukuna YouTube Tenesia Support Center Limited ne ase YouTube gali limited libeli Ltd so ase website yetu www.tenesiasupport.co.ke ikora tale physically na bogocha asogotumia Google Map olike Tenesia Support Center Limited musubate narali okwanelio girige yaka sana abakoleta paka gali Nyangongo omuchibo songo Biyo sana manchu muri ondi Steve ono wethena Tenesia zingia tutebringa kyugo tara mpaka oikinya gitari ali inya gitari ano kugenda turi gotebanga kyugwete no goikorona goteana yaya nje najire kurandi ngoringo enye machine yoka ya thena yaya ekimo kia ongere bobe nigano githube nande kwa makwegwa amario ibo batarire aria sensemo ya Nyangongo ende unyaro konyoro bubweni bwao ekia to siereri daktari wa thena ngaki tari rasimo ibubo makora gitari na bogo cio mioro kwara iwanga kyogo jekikera igali unje kunyire service ekro ya sarekire ni uratumike no ndi chibas nyingira kinese ko ire gali ya service etarabuga no engine kukukuku na bakonyana na uratumike chibese ching daktari sokora gante birinya kosira osinde na mete umubiro oyo no borwire bokolema no rumugondo itu kabisa nga antena ya meterende kwanya gwerigereri nande kwale ndavi yawo najire kwanja nene na mwende na ile kolema daktari borwire mbrabu bali kirwabu no just screen yawo daktari ngikara atotebe daktari ngikara antena ki ekobwatia umwalimu gosometi pronounce daktari ngikara atote intori kwana bobe tosalie daktari ale machine yeto de bale lietelio ngitokori kwana ase emambi yabone kundo borwire no boroje ara wadabire na 0748 45 eroko mwakera ndi kwa manyanga kyoko monyora ikanoneka twari assist doctor tutara ikaso borwire obwetu kuri arengo bokwana tore embre nyinge go tuyeli nino ama ikoragana diarrhea amangana marwira yako chabona areta diarrhea cholera typhoid na raimokire mono enki ekogera ekerenga geyeli nino ya beire marwira na agwate kamona na agosira abantu mono omanyete amarwire nare tukurukana agotambokera n'amarwire nare agoteba somuno rwesongo na outbreaks yani kigo cha sichinga kigete na singing jogete yani condition gete na beko bane climate na beko bane weather bono umuchando no wosino umuchando kolera dysentery n'amarwire agocha asingincho yokuburukana kwa maji ni ndagera yokuburukana kwa maji na kwanya na rutokonyo umanyite unone ngakiyembura nonyine bisime bingo okonyora macha change imya igona asinjire ndina ingiye kwera macha ali ngike sima marabura kimona abede ekara ya maliba na singi njona contamination njacha amachi na araruwa saru no bochawo bwaye achaburukana na yali ngara alinge akurwe source yani alinga marabu nekero kwendo sempara gweta na machi na rokonya kwa kunira basi na ro nyongwe sabira machi aburuka ina yanda mabe so emaruire muna aya manga bona typhoid yegukina mono asinge njebi ni bacteria chikobasa macha machafu so ekara macha ya akurukana na macha maravu na nabigonyalekana amacha ya burukana to yanyora maito muna moninga kiye mbura yeli nino nabokonya macha siro bakanyomba siro bakachindage igona amacha ali karacha nacha no bochafu so amaruira ali akocha asinge njiyo kuburukana ku bochafu ni ndagera kuburukana ku bochafu na mache igagukina mono asinga kiye mbura onye turikolenda turigotwara caution usturikoba cautious yaso muno liwe songo yani na turikoligererie inga kyubwende kwerenda asafia yawo nane keko rumeto turibusibwa ogai turikoligereria machaya nanywa na machara masafi ahase nanywa machaya kuru amaji embura na ito kuja
amaji embure karagocha tari gocha karamarabu ngagocha kaburukaneti immunities yani bucha buri bondo bwose usangeli goeta na bana yakurugoro ali kwa vest so ekero kwa vest amaji embura igagocha no immunities chiri anyora igora ase weta anyora asiri bati amako ndaso asa yandime ekero kwa vest amaji kurwa sima igagocha na immunities chiri amaji aruete kando akasoimi ayandora anyore muno boni ngakie yeli ni mbure ne nyinge aboko nyora soire gosene pitratrin gosecho irange aichoire ekara ichoire na bago agofuro ayenyomboka igai mumanyete aenda so gosene gesima so amaji na baru asecho aenda so gesima na bakoleta ya output muno bono gosene ya kolera bakoleta output gosene ya dysentery amaji buna ayabona bakonya no umuntu narochieta agekonye gosaka ko agabeke bunyira bwae asenjera gose asekando amaji umete gusangelia le binte byonsi aenda video post goseka konye goeta aenda burukani ne binto kwanda ayekero kuru nyomba indagera kwa bege tesiko ya twiru no bono ko etori gosene chiru muno darajali kwanyore mburanja agatule yaita yanyore binto bibari ko no baterega tenjera bone kere goete konye gosibime geko gena lakini njaru si ubucha bwa amaji kururugole town migoeta goeta yaje yaso ndagere limene ndaso kuchumuno ekere kuruoro ya chire oyekara gocha ko imuki binto byane mbure ndoche ya tupaka yekase ndagera yana ndocha akakone bone kara yugo chiko yegoro munyito kugora muni ndagere lia kawaida nguche konya watoro muchando dysentery no muchando okonya gwachakire koendesa ose chabu yao ere wotari utamanyeti ningi na biko nyarekana otware no enkorera igobano muni mbure konya gutwe nyingega noje kubona korera ya purekiri gose nasigete na bantu parasigete bakonyora muno bachakire koendesa sana inda ya chakire ko baroma singi ya typhoid amipa na bakonyora chia pante sana ngakiye yembura igo amarwira mange yenda na bakonyarekana ache ngakiye yegweta yembura nandi nabo karo nabo kokira mondara batakira nyagitali no entene shasi amanya na otumikira macha machapu taganya mpaka chaga gosa osaja type umanyete kuna bono gwakwande buya sana umanyete ke kwa nate bana it's information uko uniform abantu abaye ikiagera uganye ebini ebibyaso abire bisini ni bikine bigo chiko bebe so mapema mbuya mapema ikiagera gero gocha mapema ntore ebini ebigo chaka una ndo mutago cho kwanya na mutini no bwata mimba ota daktari ndacha kuken yana gote ibirusi byarore kandi so tubiweni mapema borobo sinini botaraki ni kiagera muno gwate abasukuri yako tebeti umobero no mamarwire akwa agukina bone karabwa to boyo na bagukina bwa musana na ndi buno ko yatika konya kwena na bakonya kuranda bune kenyambi ngobona ekarubinte bigo chaka mapema ekaro kwanyura macha machafu utarachaka goikirasa typhoid yego chikobe nyingo chiko chako kurwari yange kobwena utarekirasa mipe gosumbwa indi chaka koro mocha konya gwachake gosokia mandagire yani ucha gorobo utarekirasa inde ya ucha gosumbwa nyoka ngo mapema ngakiye yembura ekyana bokonya kwali tendagire contaminated utamanyiti amaje na ite tasindagire ya utamanyiti contamination igere igoro ingakiya frats asinge nchona amacha sagoeta turiko nyara ko ya juice na bagoeta tatiga traces chine chose ikiagera aita kunaiga agenda ibinto bino muna chinagera nchire usine chinyanya amacha ara kune agenda to goko after 5 minutes yonyo chyakamukira to kunyara kumanya naye asinarura ndonyo ale ni chuma nere yanda yabu ato sinasukali kubwato murangu amacha aita kabwato bucha aito mwe bono wo ikongo bwatiroro igoro gosoro murangu usugo umusege etro yao aito bwati apali na ndo cha kuli ndagera kiano kete ne bintu byao ne birako nyale na kwa twalire omuchando kwa gocha gwekonya before kini mbi yako cha mapema tukolingoli otaragenda atambe egero chikurwalia nchiba chinyinge usandake uchikuumisa ebimo binde byomube uyo sana iko burwire botararanda buneke nyambi wenda daktari atotebiri oseborande bunali kongiro mederi kongiro ndiro daktari narodia oruderi keli rikoranda sana mogona likoli ndagere nyingi kurwase bimeli burwire botarakine ototena no burwire krobo asoira somo bere daktari na bauto dena nigo go weekend mobero taraba weekend nigo genda daktari oranyoro bweni wa daktari ko swatora setup gie ko nende nganjire ngoboli eli mwega tumago swa setup gie tsikura lero egitwara go sioli omuruberi enga keye Christmas go senga keye mega na dio konyora muntu konyora inde ko murobo se food poison endagiro sina maputa utume go sina minto ke bikoba inke kogera enga gie nero to konyora muchando buno i daktari na ningita kero korwa abantu bacha ngitari ba mayanga kibate tutume kana wane chindagira omanyete enga kibune ya December tini mwana muziki lakini mwana muziki na ale male ya Mungu amwesera mapema peponi ukarokirwa alisiali gote ana agera buno konyara agera buno konyara enga kibune ya December amanta wangi ngoragera bali buno bakonyara lakini banyora baragire bobe ngobono ekera konyara na kwaragire bobe
umuchando goiko basena na ndo manyeta abantu abange mbamanyeti ngeko tukwana na food poison actually muneka rwo kanyagitari oti omuntu na food poison aho cyakubona ngo baragira koma asinge nchakorenga na nenda ngira abeke sumu lakini nabo gwe food poison yabweka ingeko ero gwe food na kiwe food poison yabweka food poisoning nekere ndagera ego ikayangana n'umubere asinge nchukwali endagerembe ita yakomba inyi ndagerembe abo kuburukana chindagera chibe chindagera nchi kitari ko compact na keko rtote hano no ene chindagera kitokoli ndagera nera oralira neyende tokuburukana ndagera cyose neyende pono gosine pilipili okobeka asenyama basinge njona ngo compact yere iko chindagera nchiro okoli chigo ikaso mubere cyaba chimbe bunaboneka okoli ndagera nyinge ikyara bagate abantu excessive of everything is poisonous uri ndagere nyinge nabo go ikasenda yabe sumo yawo onywa machi amange unaona igweto ndika watena nanganywa machi 20 liters yegere detox umubere ahi abere sumo bono ekero kuri ndagere nyinge ekero kuri ndagere mbe unaona umanyete ekero kuri gosina maru amange nabokuru warenda yawo ekero kuri gosine chindagere chibwate amafuta amange ekero kuri gosine chindagere chibwate chumbi nyinge unaona ikine ndora ateme buya kandi uburukani chumbi nezukali wale konyara toroka sana asinge njo yake ndagere yekere go ikasenda yawo okuburukana kwa ikigo poison the stomach ekare ya poison ile stomach ya useke kobe sumu yekuburukana ni acid yaro sibo sumu we yendagere kere go ikasenda yao kikuburukana ni acid kirikiro rosa machali ya maruraro yekoro sibo sumu no bo sumu bona butokurukana food poisoning igotali lazima obekeru sumu asendagera imanye go ikasenda yao ero sibo sumu nabo yoke go ikasendagera yao unabona usenekero bwati chialisa ekero ko chiri okoliye sukuma ekere go ikasende kuburukana ni chemical igekoro sia poison fulani yagera kwachaka kuyinda wachaka kuwashwenda woka liberere asinda yao asingi njona njaburukana yaro sibusumu bondoro ngobona ekartu kwane gore ya food poisoning nego to kwana chindagera chimbe iko chinga kibuni ya December nabo nyomo ndate tukoliya mandazi atete tukoliye nyama atete tukoliye amabere ibinde byonse karo kuburukana bigo ikasenda ngoji biro kuburukana bobe egara biro asiki esumo yao iko gogoragera ragera buno konyara kinyoragere buya oragere buya nandoragere afyo mete to de natali ndagere nyingo rabeke erabe afyo jaso mubiro nindagere we have quality na quantity yes ndubwate binde bono ikana torana otagete quantity otige quality kale ndeli chiko leli mubakorokana the rule of 3 ani na gukuri ndagere yao tubase gwetani ndagere eye bintu biri bitatu gukoburukani kwa manyana ngo balance yole tubase kale tose carbohydrates otumba zenda yao iko ebe nyingi tubase kale tose protein andi kwa ikire myaka une ya prito mai tubona turiko kina mono tete ko ngoli juvinete banywa kwa tumbiro protein mono tubwati asoko jiko kina goje osebona gotete ko nyara na vitamins birobyo menta sobonge ikiagera na vitamins yo mubero no tete ko irwanira muninga kiye mbura no tete ko irwanira against ya muriro buna tokoroka ye respiratory asthma bronchitis muriro buna allergy no tete ko irwanira ikoko ko nyara menta binte binge bikorokuna vitamin bigotoka chingeni bigotoka samatunda bigotoka asebinto biri ebiororo bigo ba digested asobwangake okeani binto biri bikorwa sendagera tokorokana daily protein na binto biri bikorwa se wheat tokorokana wheat products yes biasano mwanjubere on this tv ono twasiori dio moroberio twarajakira buri tangani kya twari na bitokora kwana twarana kibiko acha singinjo yumoroberio bene bon twachakira to so ase topic ito ya bene tukira buru to kwana tukira lero lakini nito konyurina enamba yeito ase studio ya 0792192834 enamba yeito ya studio ase mambia boninga na boto tomera ujumbe yao ende otobodi bodirani kubol daktari kera nora udara mwikera ase nyagitari ali ase sema atenesha hapo center kura monyora aga muchikunyona nera ali ura mubodi boli na nyakwe aligani to koro murobiri no koro buo nayo kwenda nyagitari nera kurwa monyora nyagitari kuna boko motomera ali boli ya wetera ase namba ya 0792192834 wege yae na ira ase skini yura ko nigere 0748454545 inene namba ya daktari na namba ko monyora bada kera ura ase studio boigo na jina mbajira ujo kwa nande chirora monyore keruta nyore nandinga kyoko baikera ali asema ya Tenacious hapo center kutoka sensemo ya Nyangongo asinjira ya bena wanto so ase topic tukura leo kando tutumera uchumbe yao asema biabone kune tuwakere mbiamono karole ime ya destiny wansumo usi daktari urere bomboro byo umuchando uli buzi wao ase screen yao ga neli tari korokona South culture South culture yes erikoro asino umuchando ukuru ase cervical igora ndubwate umuchando ko base bigoti no rweri to kwana bwe bigoti ururi bwe bigoti ose ebi joint chegora joint nere gora ego connect between ebigoti
ya contain ya connect between ibigoti amagoko ose amareko na omogongo inse tokurukana spine. So on the top of the spine there is a cervical. So igora ono emochando yo ekero gutwara wear and tear, especially a cartridge. Cartridge igora cartridge ne chinyama chichi gutanga yugo kurwasirinde ndiko tuomana ndiko buneka. Pono ekero bia twari obogotu. Abiro tokuruka so munu bwesongona wear and tear. Ita because okali we kumba bobe okokori ibigoti omutwe gasiendi tomono obwate chikiro chinyinge ogwikaranse position yembe. Yani asenjerene na obwate omochando ogwafe itiseme chigoro chimyoya chibigoti byao andaka na buranya rwose wikaransi chise chinyinge ase computer yao ose ukoraro chise chinyinge kofegete sibiga buranya rwo kumba singe chibi ntoko chora kurunse ko sawo kora igasi yo kumba chise ibigoti bye kumenjerembe naboko nya watwalire omochando oyo otokorokana cervicalgia lakini cervicalgia abande nabo barasi koyeburukania gose baye mistaken ko bana cervical spondylosis. Cervical spondylosis nekero na inflammation ekoba ase yugiriria oligora iho origeri binte ibere bire tafauti na keko nabikwanire asichinga kichi abona na ntubwato muchando o cervicalgia na ntubwato muchando o cervical spondylosis lakini ntoko ningo differential asinini no muchando nditokorokana ankylosing spondylosis no yino muchando okoba ase ryugeririo mugongo lakini bono chisemo cyawe chise lakini ko ninya kwanira sobwanga keigo gose aninya kunyasi nini aso gutafautiza cyara abantu bana baragase gutayana iyederi na orira ase koba asingincho na gose na liria mwabo cervical spondylosis ya cervical spondylosis nekero bwate inflammation ase yugerie igoro ikubwata spine ne bigoti. Lakini bono tukukwana lero ase wear and tear yeriuga likubwata ebigoti ki amali kwao na li spine gose egeteke kyomogongo bono igora ekero konyorana cartridge ya eita ya gotire gose ya butokire gose ya umire bono tingo kolegasi ya bureta kirekoba igo konyorana ya bwatokaniri amoga yao gose akeanire bono kera akeanire igo konyorana liugeriria oligora gose joint yao ye cervical igora igo konyorana at least yeko chaka koba ni gosiana amoga ali ga gutoka agosiana bono kera gosiana bono ekero ogochikonya usene kerote tukumba usene bigoti byao chinsega igokonyora no kuigwe sa pain erase igorase bigoti byao bantu mbaro konyora kakubuka mambia gosichisa kiri aikaransi gosenegeka igokonyora na otwale stiffness ase bigoti byao lakini wono stiffness yeye igokonyora terikonyana no okonjo asingencho joint yao bono igebwa igerus bonekere rusi goseneka kwa etiniria asigeka kiao igekwenda yakwama yarika bonekere yarikire turikonyara goncho kabya lakini bonekere ruji gotaka gonchoka igokonyorana gwatwale sa pain ekwenda bakobongo bwao yama ukirietige ntukorokana umutuo chaka ugwati lakini ndindurura toke na goseneka rote tuchwe kumba bono uji imukosena moka oigoro wanyorana agotwara pain asindu wataka gwekumba asingi jomo chando osav culture na bikonyarikana ekerote gitugwe goseno korikaraste egekekego ukoiguna wachakire koisana chinse mochia maiga lakini igora ase bigoti byo igo umanyete ngo kwana tari ase kiongotira lakini ase ngo kwana riugerire isa asumonta gwekumbere gatokorokane sabi igonto teben daktari asumonta gobeka mosigo asumonta gobeka mosigo kiaro mosigo asa marika kabisa unaona abantu bakubuguri amesige menge ase bigoti bya ase birire kwiria goigora nabwo konyara mono bagutwara umuchando osav culture ase nginjo ya weande te bono ukonya kubuguri korigora ngoje kori kwa umisali ugeri na ndo tokena ase igento gotorigora osino musigo yi osige ndogerige torite igora na ndeka rukunaiga akauga ngari gasoka igora kari goje siko igabuna na kanati gete yes una kanati gete abuno tugukwana litukolyara so aka choidi kali ekero konyorana asinari ga gosoime yagara gwatwara flexibility yogonjole bigoti yagara gwatwara ukwana ukwimukia moko so that's where we are talking about abuno tugukwanira ase cervical bono igabu ekero abindo bichinya majiji kubwata kauga akachigonjo kana mali na aka kabungali gakoba mali buni ligament ne cartridge gakubutoka kaera so ekero bia butokire bia riko sibia bwatire bia twarete ngoko ngotikabire ekero kauga kagacha gusiana ne liugalinde ne kero cha gusiana ne liugalinde igakoro simu chanto korokana osteoarthritis no muchando osteoarthritis igokonyora na bono
ogosiana kwa beire space yamanya kwa ekere space ya beire ono muntu nariyo konyora ne bigoti bya bono bigo tware posture wikabikiru enekre enekire igintu kirige kubwata bigoti bya kya bichoka burunge position ya lakini bono ndiro konyorana kya umisire eri joint ye na ndi ya umisa ni joint kinde go chase mweteri ugali bigoti bwata mu lakini arabwata ni tanga kuna chidisk bono ekaruri ya umire garige kumisa ni joint ye bigoti go chego wanyorana bono igorana ndi kapisa igora icho pain here gutira kapisa ya paka yatuomera iga lakini ndi koma ko yigwera sharp yekari go chegyo bongo bo igora cyare kwenda sharp ko mutugora lakini abange maitine kare kwenda sharp paka igora kwenda paka so bongo bo bono yama go create ama umifu ago cha paka so bongo lakini because of that subculture na pokonyora akiritiria pain yikurwari paka yagenda gwache ko yuna maisa ago chikora mukiyose na so borabu kwanyora go strain sana gosabu ataka pain getaka nyerere gago cha buna kale sharp lakini naende maumifu aye kara kurwabu na pokonyora abeire sharp gose akire sharp paka kwa yigwere bicharaga ono chikolingo sinige chareke kyawe gakwanyorana ama umifu na ruko igware sharp gose na sige chareke usase bichara bindi lakini bono ekerugwa to muchando sabikali cyane bokonyora korete ile pain arongite elipos gose gaiga ase bigokora byao bokonyora ama umifu akire mali ase shoulder joints wose asingenje shoulder joint yekaro ya umire ingwa fegitiere te muscles yani chinya mechi chisika achia maliko lakini mono igokonyorana okoia okumia naende na pain ere kurukuru maega amaitengo trimbokere paka yacha sige kuba kero gwato muchando oyo obosa culture na bokonyana pain ye gutrimboka gocho mugongo sansi nini yama ko bashabu na yeke uno abantu barokonya batana mbwate kuno kiangire kubwena asinge njona ikokembete tukuru maega gocho bosi uji gotaka gwekumba ega koigu emomifu akobitire kuru maega gocho bosi asige kuba kiao na ndibona akoenda guchimaya gocho koroka koigu nawo ko betuchimaya igono umuchando oyo igo gwafegiti maega ali arongite sabi ko points lakini umanya suguma paka osuka gocha bosio na gochige kuba kya wonsira kina enda bukubwate kana uchabu osugume paka uchigo create egento tokorokana raps ya amoga aho gose asti disk chao asinga nawo tena disk ya igoro na beko garomo gongo osuka ninjira gete paka uchigo umisa uchimade so ekaromo gongo o misiru goche ose egetege kya okyo mogongo kya umire na boko nyore disk ya mosi ya kabere ya sugumanire ya sukire nse make na boko nyora no ane joint yeri ense hip ya sugumanire lakimono sana iko gwafegiti ase chinse mochinse tokorokana ase disk kyo mogongo chao osasi geteke kya okyo mogongo ekero kya sugumire kya nyore ngia sukanire asinini kya banga bamenye tena yugali ama space ya tokire katikati na boko nyora yakolete ro muchando na tena ninyu kwandira asinini tokorokana angorusi spondylitis. Daktari biasane kertuasioriri buretwaro kwa narituko liarero lakini ngonto tebena ne joint egutwara bokongu eyebigotigora nere gutwara bokongu nere gutwara engoma daktari joint yegora ekubwate bigoti byao nere gutwara umuchando lakini once yatwara umuchando nabona ego ikera ase wa affect nao chinaf chirigo trimboka ebintu mbire tokorokana fibers bikuira mangana kurwa sobongo gochia somobere naboko nyone kiatwara umuchando bono gwa affect ire binte binge sana ogotara kwa mangana asomobere yamanya gukiriye bono yose yamakoreta okurumwa maite muna bono ngakine na batetina pain is never a disease yani tari burweire pain and communication yani no kwana kubongo bwao na asigete mbobare bono ekero joint yegora ya umire ose yasalikire yasokire ose yabutukire kurwari asebwene takova ose gotuomera ase riugo gotuomera aserinde na pokonyora yatumire ogotumio yani gotuomera uko kwa umisire joint ya compress ose ne nerve so kia compress rie nerve gotirimboka goika bono pain ngo chakiri go spread goika gocha mate ni nerve ye emochani ebe compressed side na bokonyora yatumira mangana paka ama chinyama chiri gwetane muna bono manyita abantu abange babwate cervicalcia ikokonyora na chinse mechi chigoro chomogongo igakoiguna agosara paka chinyama kurwe joint mamuga rime paka chinyama na ndena bikonyare kana chisa chinde osinyuna no gonchoka asinginjo yaki bono igegwa affect gosege gotoma mangana ya maumifu aitwarukana to communicate igegotoma gwetera ase nerve yae gochia chinyama chiamanya koleta maumifu bono
gwachaka koina gwokana kurumwa naende bone joint ye karo ya beire ine yemo mwete ana matangamano asiri ugari kumira na liaso ya nyagonjo kana iga bone karo ya umire igori konyana na liaso kiri joint ye iga ne gocha igoro bone ya affect nende joint ye kuruse igona joint ye yemo na ekumia erete yende lakini nende ndiro konya bono muntu usiganyora injury usina accident yao na no bokonyora na aumisire liugeri ya uri gorali ya beire lakini sana ne karo konyona chikatri chinyama chiri chikubwata chigotanga joint tesukana wechikano chiaumire ekaro chiaumire gokonyona bono joint ye gosiri ugeri ndiri gotara imari asiri wente ko bekiara ndibwate asiri gosoa bono mano likonya ko move wete ekaro gonjore bwate ekaro gomukya mako igoro ekaro gotara ekaro gwekumba ekaro korara lakini bono ekaro konyona bono lia tangire bono lia chaka kuliana ekaro lia chakire kuliana yuga serinde bono konyona lia koreteire omuchando bono bwo kuliana andi bono turiko yoroka culture gotogo yorokana osteoarthritis ose osteoporosis asingi njugo siana kweliwa nekero lia siana nile bono lia ruru go siana igokonyana na bekonyarikana likoretere omuchando tokorokana osteoporosis ose bone erosion bone erosion nekero konyana bono amoga asiana nile paka akeire arure mune erosion ile bantu bamete ya mugondo amaroba kuru mugondo niliugerie gokonyana na asiana nile ya rusiri obo amoga make bone space ya tigaire bone kero uchuko bogo bikoti gukumba igeri kwana ni atengeria asigete bone ke kora konya abantu bane ekaratwara umuchando uno iyo agujugo sino gwekumbo sino kwemuka igoro oyibuna liugeri atengeria gose bikoti bya atengeria gochi asigete gose gujugo bwo sino musigo koibuno otengeria gochi asigete yani asinaru osuka urwaso bwene tekoba gose gwaji ko bose ni ntu oteto ko lift yasame no ko koibuna liugeri atengeria urwasigete ko bone kali kire gabuna buri konya ria letiro umuchando tokurukana bone erosion Biasa numa jumuri ndi stipenda kutuma uchumbe yawe karo kwa na cerviculture karo daktari out cerviculture ye na rumbago ntu akwana tofauti nero daktari yes cerviculture ni umuchando along the cervix na rumbago no muchando along the rumba nekero tukwa nego ya rumba tukwa na omogongo chinse ya mochinse tukwa to mogongo ara kabiri tukwa te rumbago na apago apago kegete kerikyo mogongo chinse ya mochego na rumbago ninse aso mogongo as the rumba part na gokonyora asegete ke kumirana ne ipucho ndi sasa mugura kumira no mogongo igona omogongo te ruwa part yo mogongo nero rumba bono omochando uri wa affect along the rumba hani inse enusi inse yo mogongo no tokorokana rumbago na biko nyarekana spinal spondylosis na biko nyarekana cervical stenosis na biko nyarekana no muchando ogocha gostokorokana bone spur no ono ndili ugali go siana kabisa kali asko kurwensemo kwanya ya rosiri spa bone kali ya rosiri spa okonyona kantu kamende kurwensemo atyo no ene karto kwa negura cerviculture na boko nyorana spa ya beire igura ina butwale bone spur enyore ya koletero muchando cerviculture ko bwana tori bintu bikoleta muchando cerviculture kimono ekero nsari along the rumba ekero kwanyore no gosiana kwa beiro ama chidiski chia sukire lakini chense chioka the lower part yo mogongo ndote abantu bwatu muchando urumbago lakini ekero gwachakiri gutwara gocha igoro omogongo chinse mo chigoro no chikubwate no cha sebigoti no te sabi ko ere kono igora ase omogongo te apago no konyora umire mono ekero bwato muchando cerviculture no konyora na chinse uwe kumba ko igora joint ye igora ndo mete joint ye igora yo mogongo na ere go connect go chia sama goko otherwise joint ye se te rumba eke connect go chia sama goro na te hapa ya connect go chia se amagoko kono gatiga liuga gete kyo mogongo ne bigoti byao no tugutwara aka joint yakakaga tigati kono tukurukana te cervical joint lakini ko mbibwato bwa mate oise kuirwa robo mona bobora ise konete rapwensi kuchise daktari movement yo mubero igebwa ege connect chinse mechinya chinse muchia magoko ebigoti omogongo na magoro bono gatigatiga joint ya mogore kere gocha amagoro na bale separate lakini gagocha aso abe ebikombe bikuru aso mogongo no mogongo yo no koboko no konde gocha kwaso ase bikombe bikuru aso mogongo ni bigoti bya so bikombe bono akantu kaligatia tokuruka egete kyo mogongo ego joint ebinte bibine egere movement yo monte kore ebe gobono ekere katigura ase bigoti bigo joint na magoko na no koboko konde
twatebana ne apago na ende no cervix ere cervical ere bono iga ase cervical bono kokonyorana aumire nguchirwa affected wa part yao that's why karo mundu agwato muchando cervical ja abokonyora paka murai akoba affected asinginju yake ikimeke negire ko connect no mugongo yo katikati gete kyo mugongo negete kyo mugongo negete connect negete na magoro au bono movement yao te konyara koba onye ko umiete along the cervical onye ko umiete along the rumba ikiagara bono binte bitatu no bigo choine liga lakini naende binte bono biyonsi bitatu asi bigo choine no ni jinafu chiko kora kichiko mnyoka wetu wose chiko mnyoka kwa enda baka chano cha samogoko bono ke kwa rekere joint ya moya twaro muchando okonyorana amagoko na bagotwara amagandi amagoro na bako banambo umaenda na bagotwara umuchando kurukana partial paralysis asingi njo muchando cervical na bagotwara partial paralysis gosine ya amagoro gochimate amagoro atari konyara kutwara movement ya asingi njo ya rumba ngobono ekero gutwara ebinte bina kwandira bitatu abagotwara ankylosing spondylosis abagotwara cervical spondylosis abugutwara cervicalgia bona ibindi byonsi ebigobi wa affect asamu gose ensememo yo mugongo tukurukana egete kyo mugongo lakini bona egete kyo mugongo nabugira abigo chakati ochigora se bigoti byao kyanyora na bona goikotwara cervicalgia egere eruane go chigoro gose goikotwara cervical joint egere connect na gochiara na gochigoro ndagitana kwa terina ibindi bitatu kwa tabire egi cervicalgia kere gati goikomonto abimanyire nyagitari nabona rodire yes togo manyere kintambe oyo mito Brighton eko togo tebana to koba murweire ando omanyete e principle ye igeroro isa a fact and there go change bono e principle yo kobana ayonyo ko rumurweire no murweire nge ko no munyagitari omonyen ekara biro murweire bono bono wikari yo munyagitari ndakole amulingoli bono mundu tayo ole exceptional mundu tayo ole kando ero go jigotana njana wongo murweire nende mumenya gitari iya abantu abange bakonyora bashyume ne keko aro karuda gitari akonyora liko balika muriete abokonyora tingi chetiga igana njingoli gino mumenya gitari onde kyabo njise jinde patient nyende ko kora kinyende ko lingoli ngobona umuchando ye karo beiga osebinde bitate karo bikoliete kuikoliye umurwari nende bono asinge njota nyari kumanyita futi ebinte bitatu nende bono iyo koli ya oligiya egolire tenacious ikiandiro jo kubolina cervical chobwate spondylosis yobwate wose igobwate umuchando tokurukana angurusi bono wose ponis pa obwate ibinde byose atobazo nyo cyandike kyara njyo kunya kubirigeri monda kina koire njiro koigo umanyana no bwate genteka mukibi mono ayonsi byo manye tagote kwa musema kweli achimashini mune chibono tobwate gal tenacious chigote bina ya yo muchando bwate te kunya kombuli nyo mugongonsa aye singi njo muchando gora along the cervical te kunya kombuli ni gora bigoti gora muna wana ntopale ba complain gora lakini umuchando bulensa ikiakera asense me yo munyagitari tubwate umuchando gose umuchando libanta bange bamenyete ukuru kweke manyererio kya mumifu lakini ama umifu yakuru kweke manyererio na ngo bali transfer through nerves yani na ngotari wale kurwense ya mugo cheyende so nabugo twara umuchando iga asimaega ama umifu asinge njobo ngobo bo connect no mubiro muguma otirimbokie through the sciatica nerve ngoye ira sokugoronsari bono achange kurwense ya mo gocheyende bona ego ko endo chikoerese igoro yo kugoro gokonyorana okoerese muna bona abantu abange batemire sana ko nyagitari gose aigweto bo kugoro oteigwende x-ray wakote igoro ire boy asinge nje yake umaite Spain ere transfer ko somewhere karasi gitanga bono ko yanyora matokea ayonsi igotete oligeri gwo mubero yo mugimana nga yawo muchando yo kare amubifu akare mwina muna bono mwita ndo kuchandika bari sana na migraine ne kero mutu watiriyo kariyo so umutu yo watiriyo kariyo ko tubwatikende tubwashida lakini bono pain ige koruga igasi twataba ase ogosobwato muchando cervicalgia okorete pain asumutu bono utigiro gatari go watimono no ko yugo teribera liwo kabisa lakini amumifu nga yakari na asumutu bono gochaka kwa kwisire kyo mutunge okonya usikuchikuriyo muchando wo mutu to okonya uchaka koeresa maereso no mutu wati to okonya ikintu kyo kage okonya ngerina no wente kurigina inkiya ko ero mutu yo gwati is because of the joint of the cervical is the kwa sababu ya joint ya hip kwa sababu joint ya mali kwao
bono ekere binte byose biranyarikana nekero gochaga anesthesia ikiano tutari kubolinga ngakigwete Biasano mwanju muri ndi Steve Karotwerete kumurekera Saviculture asimambi yaboniga karo daktari azotabirene ngakiburwire ubugoja tutugosonga kina kibono ngiye koleto burwire ubugo ekiara nalitora ende ase inegitari tonya tukubweno nyorane namba nera bwa screen ya 0792192834 na tutomera uchumbe yao dibuli ya abo daktari asimambi yaboniga poiga si namba ya nigere 0748454545 abana boko monyora asobokorori bonde etanzo meje SMS ibere setuigas keva korugesima kurugesima niko ndani atano alima tubwaithu bya sana asemambi yabone na tena morning to you asante sana karoli me yumuruberio Musa umarengaya athan Dr. Mayo ekero nko janyagitari ase ogo chekiwa woga chibese irenga goja nacho agara kubona ni pesa ngapi ataweza kuja nayo ekaragare go cheki ule asogo cheki woka utagiri goja niliweyamo kuwa chiniliweyamo nabokonya na gochekiri mubiro ndorenga muchando kiyo gwate yes biyo sana ko igari ikororo igenda kitari ntago tebesia mali hora kine go chekiwa neyo ebintu binde muragambe karo kwanyore na ngakirinde gwa chekiwe ase nyagitari yo ya Tenesha Saposente kutoka sensemo ya Nyangongo Ngumbwalia Medina tere ngumbu boneza tora nyango badene ngumbu ngumbu yakoba karoboso ngumbu kyaro kurwa ko inde stage bono wikabwambo ke ngumbu so you are right kyagara andonsi asole kuru ko ike stage mali omanye gonjo kama ito kuru kurwa naro wiko tambo ko roje omanye gotambo ko nyango ngumbu iwa tambo kire ngumbu ayengwambo kai ngumbu nyangongo ile ngumbu ye stage main stage asiga jiko Nairobi jiko lindire jiko na migoli ki Nairobi karoka Nyamira aliyeschire paramate opposite ngumbu aliga no nyangonge gotoka igo ikire stage mutambuke paramate petrol station nirali ahitira ninjire yoka ya masosa onya wikire nyangongo dio ke primary school usikobo si asinini nyango okonya oli yetali nene Tenesha Saposente limited lire paramate para igoro igokora nichirangi chini yagiri njiri kire buya kabisa ukuri le paro go na bokora nyangongo central city church goto chandika injwa ngora munanguru egega tonyora nororo egere nkuri maito bagotebana ndubwene tugutwara normal checkups yani normal checkups ne karutara akora kine karutaru waliti utayite ko ndura manya no mubiro mbiyoli service ine ro ga Tenesha igotari rasi mojo ko ruwaliti nani tarasi mojo to gote no ruwaliti lakini ende ekarogo chari na boko nyatwa ko chekiri to gote ya chini go cha umbe chiri umutumbu yole emyo mogongo mbiyoli igona go chanya gitari tikakutwara biregari nango nane nge guburwe onye mboyo mete ba tana ekintu kero machine ndiri kubikira burwe igonye kuri buyambu yole lakini ajonyo wale na kuruire mboro ngombo kwalete kigombo wale ngora kinimbe kumanya mapema utaraba kironiki biasa daktari kartondete kwa ndabangana Saviculture apa ndonera badana ni ga kweta tarwari tizo simu akirende njeka ngora lingore kartwara abire na egaiga apana yoro buruire mbure bwebisete umenyete iboli ya sana yani nuko kwanuko ya sana asinge njona abantu abange ngoyigino bali nuko igino chisaini se chinga tokonye kwanira umete unabona ko cyane nakwanira igoro yo mucyando uko igwe bitigati kimayega troje ne sign kwa yara buna nenka na ibeka nuko igwe bitigati ko so ikaranse ko una ko lya kabirira ga chiri jinse mu jinse lakini no mucyando monne sana lakini ndukete ko tabanke lina ndubwate amarweire akurukuna akuito muntu gafura ndubwate unabona te silent killer no mucyando to kana hypertension high blood pressure so high blood pressure no muchando oraboke uguite utamanyite that's why uko bali fat ni silent killer yani tubwati bimanyira binde konyo kugachonye ko iguna bono ngo yagine ngo itungo ngo atigunde kuchugwe kumana iguborro oyo no muchando oratware oracharimo na kugenda naye ikihagara muno bono tware usine growth na buguita abantu bali bamanyite yetariye kusiba korukana umobisa pneumonia ni kiuno niki uneke naboge gocha karo kyumanye dene naboge gocha keso asama hao kigite ngora ukonye koiguna ngakoni kuba kyani kya uni kyali toiga ngakinyi gwete yani kekonya gukori ngora lakini tukiko kigotoba isie kigeboka bori kero cyose na maira kabe erangis ngome to bono gwita ke nenda bwo gwerite ka chinke asogo sieka is just a bacteria abikora kana muna ka bacteria kina bwa gwita gafura yendo kuri tugote bana cardiac arrest ekaro konya orana buna bono tukonye gukwana ndi tugukwanira igoro yo muchande ikuri cardiovascular
yani na emekieri yayo gosapura amanyi gotia senkoro na kurusioro bono ekero yanyore yatwara umuchando na gucho korete cardiac arrest asinginjo yake ngwaye tigete gose cholesterol kabuchaime ando muchani utwaraga kroga sinini gose amanyi akrotiri yani aroranire akwenda asie kumukioriga gwakure oro basade lakini tubwate muchando nitukorokana cardiac arrest so engaro yawe karama ama chinyama chiri chiabo chikonyorana nchireteiri ama information kurwa sobongo gose njibogi no bongo kyaro menyete obongo obo nafsi chitokwa na chinga ama wiring bone karo konyana nchiri kuboki enkore iriekere inguse amanyinga na gokora aboko nyorano okireteiga kwabera arrested gose enkoro yawe yabera arrested yani yakirire gafura menyete konyara gopambu gomanyete gwakore kwachiri ngona bo monta gosira gafura chiteka chinke asingi gotwara cardiac arrest na bo monta agosira achiteka chinke asogotwara ekeuno na bo monta agosira ase chiteka chinke asogotwara umuchando tokorokana asomuchando tokorokana ekeuno abo muntu agosira achinga kichinke asomuntu asogotwara umuchando tokorokana pressure hypertension yobono ebintebi na birobyo otachieti kurigererina inkieke umuntu uyu na kiarenge mochi gokora gose ne rigende postmortem na muratebe no muntu ikaranse teiga agwa so emuntu ikaragwate pressure na bago ikaranse iga amochani atware stress kiturige pressure iriega ndo chigoroka na woka na bago ikaranse mochi munyaga ikaranse takirete igometo kule ne cardiac arrest na boy umuntu wako ende pavu wesibi anyore na munarienda gwesibi gose na mache aimokia gwesi araiga agunse igokula yobono nabo muntu agokugafura asinginjo atwara ebimarwire ali agwita gafura na nabo muntu akwenda na marwire ali akwenda ngorongoro lakini aya gafura daktari to tema manjuma ntoraenda isiku ya topic ya bado daktari ora lito ebinde bigocherera ebinde byagera binde daktari nimede na ntoraenda isiku ma kabisa aya mangana ode na ama ayale gafura ayamara amuntu ara kugafura marwire lakini muntu ara chinyagitari mapema pero de ekiuno bakorana ekiuno kuchuko kiarenge kiara mondo ko tane ekiuno kiacha gafura lakini na baro nyore ekinto kiarenge me kiuchuko changi ndege jino cardiac arrest ebinde bini ase uja mapema netange daktari umanyete karo umuntu awoja mapema na keko twate abana routine check up yani go check mapema mbuya kubwa kwanye binde bibe umuchando pressure ngutwarore gentu gekoyoreta nekero guchinya gitari mapema na bigo tukonyara go machine bigo detect na igai gemekie yawe yakoreki ya litoire imikie yawe ni bwata mafuta imamange okorito akwa amanyinga muna bono ndiro konyara amanyinga aranire gose amanyinga aya akeire amanyinga aya goranale yes amanyinga goranale gose korana kutokorokana ekrot okrot kulikuwa amanyinga so amanyinga aya kara krotiri mweta abantu bakwe boli na amanyinga kya gorana kara krotiri nabiko nyare kana krotiri usino kugoro onyora no bwate umuchando tokorokana varicose veins venous thrombosis bono amanyinga omete kunyo kwenda ari ngorongora nekara kunyo kwenda ngorongora ga gocho ikase enkorongo chiari gosieka bono ekero chinya gitari mapema tawatena no bwate thrombosis asamugorao no bwate gwatwadi pneumonia bacteria pneumonia yachire omete kare gocha kunyo kwagachire ngorongora ekero gwachire mapema twa upime no bakonyana kwanyore muchando uyu no korete kinororo igo no ene muchando tokotena bwe enkoro ekadio naboko nyone kare gwachire mapema twarire mikie yawo ni bwate muchando kore yawo yachakire kunura guchiri gutwara umuchando nafsi chiao njikuira mangana buya inavu nira bwate umuchando dubwene te kuyirira mapema asinara yabere complex bone guchiri gutanga okoba ku michando ya ubone kare okana nyagitari mapema ibinte bimbire ogochi gutanga mapema na ndo manyete amarwira hayo spino ega goita gafura na singinju atabwati bimanyiriro yani manyiriro yambire gocha mapema biranye gokorokia so ubonge so ekero gocha mapema tupime na bokonyarana tubwati manyiriro binde byonsi lakini umuchando nora asumukioyo osene ne coronary artery no bwate umuchando no umuchando gwira manyi gocha so bongo jo kaletere stroke na bera goite gafura ngo no bwate umuchando ekero gocha mapema na botokora no bwate asthmatic syndrome imigie ya goira manyi yani mbeo asama hao ya twaro umuchando igongo ntunyare gokonya bigoje maitero na asimango itero umuntu gafura abere nyumba igatabwati gende kuigora na ne attack iriyeje bokonya ya prokiri okoyana gobono imichandi goita abantu gafura onye tomete no muntu nabwate umuchando ubwa asthmatic syndrome yani asthma ekarago chugoika nyumba ari gosimbwe gosino bokindu bwacha gosino gosieka na kuri bwacha na boko chomambyo nyore kali bolere akire toro gobono morara ita abantu no bakure gafura na singinjo yugo kira ningentu pamanyete abandi batamanyeti ando nyora ari gosimbweka onyora nekarigo chuko kumwatak ondita yange uranya ko bakakomokonya onyora na gafura pinne fugo senega iga manyomba bweka mugochigo chamwanyora na
Kenekeyo. Biasano manjumeno nisube to korarigeli asinini egara yonsi na afya kato tuje daktari yote bina ingie koreta safiko karjia ingie koreta kato tuje ndas mutimo to kwera na daktari yote ingie koreta mochando to kwa na tukurale ko na good morning daktari omayo no murali makoli inaki okoragera ku monto kuminyoka masa marefu na Chris ino ngogoraniria baadaye inaki awendete kuragere diet ya nili hiyo ni baadaye na tena mimi Nyagucha napongeza mafunzo ya daktari. Asante sana, ambia sana. Tena mimi ni Molini niko na shida ya kuumwa na kichwa. Molini atabate shida yo kurumwa mutwe. Omutwe ekero gwatia na biko nyarekana ortubwati shida. Nema mwifu atari kurwa somo ronde uja somo tuo inambeyemo namba ibere nabiko nyarekana omutu wati asingencho yomukiwo supply amanyingo cia sobongo etoke no gotete ose etoke amanyinga akurukuna oxygenated blood ali marabu tari guika aisaini aragerio bongo kiaro bongo kintu gyoka bokori no na manyinga ara marabu abwate nutrients na gotwara no oxygen bone kara akaire omutu no bo wati lyoka na kara aketa sinini atara kya mono naboko nyone ekerora oxygen itaishaini abonyo na limutu watira kinyo so kaso oxygen isaina kaigo sometime abonyo rosire omutu na bogo gwati asingi njugo strain mono omutu na bogo gwati asingi njugo tararabuya omutu na bogo gwati asingi njugo gwati constipation gose egoseka kwendagara ya kurokobe ngobona ekero omutu gwati tubwa tari omutu paso obwato mochando lakini eno omutu na bora twaro mochando gose ekero gwati plain tumor gose anything ke gwa affect nerves aso omutu bwana bora nyone inchari eroro na bora nyone gose ekero kyabere angeno bongo bona omutu gwati lakini bono turiko chaka korengere no mutwe karoko ngati no muchano mbwata so mutwe inchutana cia sigari egere nkoli manyana kenegerekere eseme ngao yo mubere ikekoretera umutwe ugo gwatia usio umutwe ugo gwatia asingi muchano uraso mutwe. Hey ni Miri nikitembea nasikia mgongo hadi mguu mmoja inashindwa kutembea, shida ni gani? Ekero gutara munabona nati gotaba naboko nyarwa twari usino muchando orumba naboko nyarwa twari usino muchando cervical spondylosis naboko twara stenosis umuchando yo bwekaro chirigali gosonyore compressed nerve ekero nabo yabire peace da naboko nyora na yakoreteire ugete muchando tugotebana partial paralysis yani asinjiri na bigo nyaka no goro komo kobe partially paralysis yani ekero gwatarire gosota tukigotara goswe ikaranzire ka ukikoimuka ko igwasinyiru gose kugoro kokoriri gandi kabisa kurindi arite ono gose na bigo nyarekana ekero gwatarire keigo wastimulate nerves na mugongo okomblesi nerve ono gwacha gutwara pain arongi ukoro komo gose amagoronsi kwanyara na bono chinse jote kero ikaranse omenye gutara na bigo nyarekana amagora asinginju ya nerve cyo chibwato muchando onyore na bono okomo ko respond no konde abantu barumanyete batari go connect bya bane ko gutara ko cyaka gusogora ngo ko rumuntu ko limbu ose ogosogora ose karata ikaransiri kaigo gutwara ligandira maso ko lichi mwe ngo muchando nore asikinafsi cyai na ndo muchando nore asomogonkoe ngo bono to baso cyandike cyara myoko cyatanesi asigari torena nerves ki jibwato muchando sasinare ere compressed ose namagandi ara mangi asingi cyia sidikira samagora yes. Weza na raudhe na daktari ningi kogera tutakitwitwira nili tuenda somutimo gotokwirana tumautotothebina ingi koreta cervical culture etujigorengi koreta amuchandu ngi koreta kiandu bajida kange 30 asemambi yaboni gerere ngomento tore akeigo chinyinga sin daktari ndame usenole bwango lakini turakonya abantu baito daktari ningi kogera omonto ekero akorengereria mono obwata ne chitoro agodena daktari ningi ekogera omonto ekero akorengereria mono obwatwa ni chitoro oyo minto Brighton omanyete chitoro negintu gyo kuba controlled by hormones na abantu abange sana bamanyete chitoro ngetoki chitoro nekero mubironde ebimo by'umubiri byonse bibitakire gutimoka obongo bwoko bugotigara bakoregas bono ekero umuntu akonyorana chiza chinyinge australia mono na afya mono na bokonyora atete gusundoka na ne barokara ba australia mono chitoro chiaburapi so okotwara stress okaba depressed na biko nyarekana gokoretero muchando o insomnia lakini wone ekero konyorana
chitorongo chiri goitani chia kawaida chitorongo bora chiri goitani kawaida na igona buku manyana gwatwara umuchando togorokana insomnia na insomnia no muchando gwa affect obongo bwao na hormones chao igo chitoro chikoba control between hormones na nerves na osobongo bwao igo bono ekero konyorana wakara gose goikaransa mono gose gwatara mono gose gwarengera mono gose gwa kamunyokire mono bono gwa relax ryote kurara chitoro chiakobolire gose chiachire chinyinge igona chiomoni nchire muno bono melatonin yabeire affected nutakire ko yirierina ingi kiagara chiomoni chaba affected chikombori chitoro chiri mwende kurara ikiagara umuntu karare kawaida chisa chiria kurara igorigoranye butambi saine muni weka saine chiomoni chia switch off ikiaransi no ya eribwango sana kwarari lakini mono nyone na kwajage kurara usudoka saa moja igo iseita wa strain umubiro sana na karo strain what you strain nerves jao na nerves jao karo chabere chia strain so much na biko nyare kana chirose chitwale fatigue wone karo chitwara fatigue igo kurara na nda banta bange unabo konyone kara kurara igakorota sana uikarota aite bintu biriaga korire go se bintu biria aringara tijiko para takora lakini mono igo ugusundoka bwango asingi nchona wa strain so much asingi njobongo bwono butari kurara lakini mono bwa strain mono bono goika buko iri chitoro ni chitoro chibono gochikora aturi kuinyora gokwenda absent osego kwenda kabisa kwebe bintu birwa karagatia asikwara lakini goro koraro kuya nabo goika chisa chiri cyo igoro kwarara ande goika chisa chiri kuboka igoro kwarara igone karo cyumuri cyo chiri parent igo konyora lero kurwata buka saa 11 mambi gwata buka saa 1 mambi ndi gwata buka saa 3 manyana cyumuri cyo nji gwata muchando gose umuni yawe go control kurara kwa ngwatu muchana na ikaro konyorana lero te tusundoka saa 1 mambi usundoke saa 4 ngono kurara kwao ni between chomuri chao na nerves chao koko nyaji atwale cha change pattern aminyoko cha tenesi asigari ekatoli ngoli to balance chomuri chao to balance na nerves chao abuya sana daktari amabodna mangara na ara odena Kasrim kutoka Nyangura odena gaimwate benya gitaliere ndatomote tumakwana soma mutimogo kandi takora Joshua Tin tokwa nabere gagumnya koto tebina nganya gitali gotoka onya koto tebi otone contact yao ikasimiria kubona ngai inyagitari mwate gotoka kanya muno mitopreton ikiagara oyobori libodi sana inyagitari atenesi asapo center igegotoko muchibosongo chinsemo cha Nyangongo na bange kukubibale na bosongo ngaibono na ndine Nyangongo ngai abantu mwete ngwe bali banya Nyangongo na Nyakongo na kekora pronunciation ni Nyangongo mwete no kwana butambe no anike gusiyo umuntu gogerete pronunciation abago tamini na kyukwaniriye tarakini Nyangongo tokwana na Nyangongo asigusinjire chinyinge Nyangongo nire yakabirigo Nyangongo nire yago chimate machoge na Nyangongo nire bosongo imbarabali rochungumbwali bono ekero ogotoka uri Nyangongo uri bosonge town ime na bugutara uchi Nyangongo igorari skuru goro yani Nyangongo asinjirinde egere opposite ngumbu ye main stage gokorukoru kerokaro gokorukoru kirigoli si gokorukoru musojo mahate gokorukoru migoli mahate agwendo gosino ngoru bokuria ayogocho oike stage ime na karo oike stage ime otamboke para mahate kerera minerali kuru tracha mbili ya eta stage ime yasoka tracha moja ira mwili uko itamboka boneka rwatambukira para mahate petrol station eroro injire yiye kuru kwenjira ya masosa otire pare gutira ngora talia tambe na bokonya goikire Nyangongo DOK primary school osuke bosi yake na bokonya goikire Nyangongo Central SDA Church lakini utara itani Nyangongo Central Nyangongo DOK na Nyangongo Central para mata bono to kiara tole katikati tole opposite Nyangongo Central SDA Church lakini mosi yake karukuru songo wa Nyangongo DOK primary school lakini aye karukuru Nyamira ruguru kebiru okuru tombe igoro igogocho oike getare oetani getare market bosi asini echangisho nero egoitira Nyangongo egosoke stage ime ne pare ndi yaita chogo ya ndra chamoja bona yenye gari ulinete ke goita chogo ya ndra chamoja ayugote bana ngikiri abo echangisho ya Nyangongo na bugotirimboka namagoro kiagara aliote nere sali gokorokora sayo na bugotirimboka namagoro ngora pakoike asitenesi asapo center ikiara tolinjere goro gose oline pigipigi sali botebina ngikiri tenesi asapo center etole opposite Nyangongo Central SDA Church ina mbarabali utaraika bono gokorokora Nyamira utaraika Nyangongo DOK primary school igoto base kutandika lakini ndo manyete abange bagotana nabonda habatinyara kubulia mangana yonsipi nabugo wakira umunyagitari enamba isimi nenya namba isimi ye munyagitari nengoro kabisa enoti isano ibere inye isano isato inye isano yani 07 48 45 45 45 lakini nabugo chat no munyagitari ase namba ya WhatsApp enoti isano ibere isano yamo kianda ibere inye isano yani 07 26 92 45
45 goko nyorana amangana ina makongu na bogwa kere reception asira drain erotiri gochaka na 07 igere 02 02 02 02 37 yani enoti ibere isato isana ibere lakini ndo tubase guchandika ikiagara abantu barokonyara batagete go chat no munyagitari ase Facebook gari na bose ase account yetu ya Facebook Tanesia Support Center Limited ose Tanesia Support Kisi ose Tanesia Support Clinic ko kwa so ira Facebook gabu yeta aliyo sipiki ara Tanesia sigari ase Facebook yeta yeta Tanesia sidire TANCIOUS kwa bikira malita igari ase Facebook na bokonyara watanyora ase Facebook na go chat ase Messenger go se unora atake na mukina bokulika li email yani li uko ose email asobwa kali amangana ali nsipete kubeka chirecord munyagitari ara yesukuru tunaisi aya iligerili nabogoye beka se email info@tenesiasabo.co.ke osolike contact@tenesiasabo.co.ke pono chinga gije nabogoye tena chosho nabagwente gutuira sinini aso mutimoko onye bakuri gukwa na Proton bakoirana ekereto gendere na amangana ali twate abana inkieke gakoreta umuchando osavi culture Joshua uta onye ko ngwete na gutira so Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ibyewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemerimo nakubwatisuwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkeriko sekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubiryo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga kira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA vagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusi Dulex building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya naboko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School we fulfill your dreams. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Biamono mwanchu muri Ndizi TV karana da koba imeyumuroberio bwensakira kini bono edurase kingezegeri kia afya Gotambe na afya nero botenengu. Tunabwa tuwaro botenengu obonge na tubwati afya
igoto obotene ngobwao na obonga bosa gito tena bono uikore nde afya yao kwagenda sinya gitari Atenesia Sabo Center kwalingorigwa na Dr. Jelio Mayuko mayanga kebimo bya obire ene nayo kwa makwirenda asinjira yabento ndete gukwano borori bwa Savikalicha ema daktari akora ndebone kubwati na kyo mwalimu one ansometie lakini daktari yarumeze na asomete biology kweli mangana na enchosho ndina daktari mitombira kwana terminology gete chingo musana kolende yodende kwana borori bwa Safikalicha asimambia bono muto ikira se kingisikira dena niki yekore to borori na mbono ku re TV yao daktari na dena borori bo no igaiga ase igura ase bigoti joint nera abwe kwanya igure bobe nero nandi ngoirorera na kwaigure TV ya ma dena ngi yekoreta oborori daktari mete ukuragendera kolende na bona atakana ara nero SMS yae awazena hi doctor ni Sara niko na mamangu Gladys kutoka stage Miwa na unauliza ni kwa nini wakati unaona periods inaisha tena inarudi kwa kutoka kila saa. Kitu kingine unapata oko bechegara na gosokia harufu imbesane gotioka otaikaransi no ina sabantu. Tokumira ndiga kitumaye kwirana ase tumaye kwenda ase ngiye koreta buriro butukwana tukurero ayose na butoko kora ikiagara na kituri bosi bwino asugo semania na kubatekeria hospi maito watabana ukiomba unapewa ndume daktari nwara kimbwate report ingigo yigachira kimbwate information ingigo ya ekero konyora no bwatu muchando ase periods eita chiko nyorugocha amatukaye esako yawo ita 27 ose 21 lakini ngoetani eita chiko na mago sibosio ekero bwatu muchando o period chigocha ichiari na ndijeira na ekero bwatu muchando o sporting na period chiawo chigocha ni sports kitaiyo ko liyo kayani chibolete ekero bwatu muchando period chiakero chigocha okoro mumo kongo sana ekero bwatu muchando bwoko bora period chiawo emitienyi kadha andoso muno wese ngotokoro kana scant messages ekero bwatu muchando period chiawo chigocha continuous umuchano mutangani okogere bintu byose byaja nekero bwato umuntu imbalance afiko nyalekana nayo ochikorete nchiaba balance dia so chitumia mangana ali bakorokana FP yani family planning methods John Jones wose onyole na nibirenga li bingi wose kendi akimone kero bwato umuchando ubozi na singi njubwate umuchando umuntu imbalance lakini nenda bokonya no bwate infection no wono meta no butwara umuchando OPID okonyora sporting chia period chia chigo cha ndi chia butoka ke chata ko cha ndi chia butoka ke ndi go koromunsa ase pelvic siao ose ase pelvic compound siao wono na bokonyora na umuchando yubwate tukurukana PID yono ekero konyora na period chia chigo cha buya na singi njubwate umuchando bo mono imbalance andake na bora toke na singi njubwate umuchando tukurukana fibroids kusotwale ovarian cyst na no bekoleto muchando yobe ko nende kero bwate ko ovarian cyst ko fibroids abikunyale kanu twale discharge pako ko ba anemic yani kinguru chiko kwera paka chiere pira kini umaito chandika sama ngana yonse munale igo ayimyoko chatanesi ashikera one touch amaryo garo rali tayari ngwate bana na boko beche karasi nda yao igo twarule nsali lakini ndararu nsali manyito buno bono likwa twenda sini nyaso muti mukodanyo ro ndika kombolina bono cervical ne na bebwe kane cervix ya cervix na sinse mochao Johnson chumusubati lakini cervical igora abo bona muswali yonse to tsakole koja burukani yako to kwana na cervical to kwana cervix bona ngira neliboli lya kabera bolia ase ukobechagara kwomogo osokobechagara li okobechagara ni musuri basogiri musuri be alufu otioka kwomun tokorokana aristolis bona umuchando ubwo gotioka kwomunu na singi njora tukubwate chialisa chigora chime ase ensemo yao ya ite chobagas gosigora ase kirege bona korwa chialisa ose onyore na chialisa nchiroro na nto chimaitira kingu tumole mis okonyorana kosokiole embeo embekorumonu na ndo muchando yoma ite twayikwanete ngakiende aristosis bona singi ncho yogo toko skip chindagara asingi ya stress nyingi asingi yo twara chialisa ose asingi yo twara chiacid reflux asingi mo chao chigoro chienda abakonya chakoletere umuchando ibo tioka wo muntu tokorokana aristosis ebeza daktari tho nara mtoto wa adena oyo makinda mugunje kurunya kondiele atubwate bya sana sana mana tutumajia SMS ino gojisoma to na gojira neritore na muratu bol bon daktari nataka ora tuiraneri gaiga Safikalicha ngi ekoret lakini ara nando kwirene na anene amatuka manga wasubati karobabu gato mochando obiriods mbari gokwana na wana gitari bakobwa bakomjikora ninge tukibosuku iyo manyete abange no kwanza muchando ko chise mo Johnson including periods
na including chi amarwira aria asina agoso ajise amo Johnson na bikunyare kana ne UTI osinesti abange bako bashaye sana timatige ko bako bashaye because it's nature na kiko to kuana ase TV asinge njona periods na chijo musubati kiro mutinye karari nomo na bwenete korora periods chae na bwente ko menstruate ikobono igente kingiri kyabo soku na ndege karabwate umuchando buno bono so cramps chingagato aboko nyorana nkuru mwali sana yo libonde ko nyara kubisa ekiagarabone koba kiro muntu kuikamanya na yale arina matuka ya korte kale na kiro bwate chinse mo chirichao Jason kwa suspectirina libere randiro kuye giole kuigole bororo go sebi ndombiro ne bisisa ya be asisi mo chirichao Jason go se ebi maira mbiri bikuruoro go se discharge niri kuruoro ligo tioka tobose kujandiki kiagaro muchando igonororo na ndoko kunyo yotika koboro monene mono hanina bura koletero muchando monene mono ogujuko kwanu bono ense kenyoleke kima ogocha bwanga stress ekerto kupima ndo manyete ainkianda ikomindi na tenesias duru kubona kigwete ngonye kubwoba eto gosogete otekomanya inkyo kwana tokonyara otino no muiboli na nimbo ato muchanda sise mo chao Johnson ose period chiane nchirigocha aitiko chandika yendo kyo koko matevingelina mama ositata ngire tenesias kago ikorome to munyagitari weka nero gotebina na ndo to munyagitari wa tenesias ndudu na boto otino no muiboli na kora bere siko onyu mwana kaliko tokorana na bwati gintata teitiko gote gosago sogete egere tumanye no muchanda bwate no royo tumanye kwa no muiboli ngora igona mwana na bwate muchanda oli kana ose omuntu obo se musajo na bwate omungino na bwate muchanda oli kana kiara abantu bali paka bagosoka na barasinyoma lakini bagosoka na tatebe na period cyane njirigocha gosini bwate muchanda sinse mo cyo Johnson na abuna abantu bamenye tamwe gotobase kuchandika igere gasya yo nyagitari igere conviction or is confidential ubona tubase kuchandikana na kingo chikoeresa ayo sibina boji machine chikoto tebi inkiko bwate muchanda buya sana Mokogoti Joseph na Maria Moye bagote ano bareme awatane kusalimia daktari oyo Joseph Bokongo Mokogoti otebiri tukosogeri kabisa no bana Maria Moye ninke koleta umuchando Savico Culture ande umanyete no muchando gocha sebiko tigoroba lakini ibintu mbire bingi sana bikoleta yende tangani nekero konyorana posture yao se umubiro omata bantabange bametina ntubwate umubiro manene omete unabone ka gwato so nobo ngonde bigotigora gujo kumiura sigete ngo singinchirene na kwanurire nabwo nyorana ki ogo ikaransa kwa asogo ikaransa nabwo nyorana e position yao nabwo nyora yakoletera umuchando sabi kalija ngobono kugo ikaransa make sure ne bigoti no mbiro position yingiya no mugongo no ikaransa tebuya ekeko ereta kire no nyugo ikaransa obisi yage kigetambe twarekero go gego support yo mugongo ubuya ande tu ikaransa position ye muriuka utekire wikaranso mugongo no bono urigere detector na wikaranso urara ora process nini ora maya tatina tutakire wikaranso mugongo jise ase mugongo wikaranso Steve Mono ndige tukirige koleta na bokonya no bwato muchando bwa arthritis muone ko bwato muchando osteoarthritis ko osteoporosis abokonya likere yeneji arthritis ye affect joint yao amauga achaka osiana na achakire gusiana na bakubutura ebimo birito korokane cartridge na bakoleta wear and tear asinginjo na ndige tukirige koleta muchando buno no kubuguri mesige merito no bari bakuburi misige merito asebigoti byabo gose asamarikabo lokonyana kabigire usene guni ebituma igora usire simiti lokonyana bigoti yabikumbe dochibo so position iri ukumbe bigoti for a long time na vera abetari umusigoro murito mono ogera ebigoti byaumia gose joint ya umia na singenjo umusigo gotoreira ebigoti byao ngo babire in certain position na ende bisugumire tali ne byanje tibire compressed kono gonya byasukiri joint iri kurwasi bwenete ko na bogonya bya compressed enabwire because umusigo nabwo bekera sebigoti tarasi mu compress now lakini echo indira na beko compress now magotoka gwatwale sabiculture nabokonya gwatwale gose kanza yebigoti igoro iga onyore yakoreteire tumor ya giroire gaiga esugu mecho indiri ebora nabokonya ore inchari gose gwatwomera gose na accident kwanyora so ekaro kwanyora inchari asensemo yawo yebigoti igora abikonya kana bitani gose byonjoke ekaro byatani bimocha nibisungume echo indire nabokonya byateire gose byabutoire nyama chitwate abikorokane cartridge gose ligament bone karubya ndaisi sana gutwara umuchando buno abantu barokonyora babwate obesity bali chikiro chinyinge sana abakonya byakoletera umuchando naniro konyora ubwate umuchando tukorokana pon spa ne karokonyora na spa yabeire gose ekantu kamerire ase pon yao ase pon ya siria e position yeri riugali yao liko correct liko move bone karubya twere spa yeri na bekonya kana ebeigora ase bigoti byo abakonya byakoletera umuchando yo bwa sabiculture nabokonya gwatwara
omochando tokorokana cervical stenosis. Cervical stenosis ne karo liuga ligo sieka abakonya gwatware erosion yani amauga asiananire paka arusiri bintu bibwate binyama bibwate temi na ndara manyana asiananire paka akeire arosiri libaga bona joint yawe yanyorango chiesanire imesana na bokonya oranda gwatware omochando tokorokana spondrosis cervical spondrosis yani inflammation yabeire asense amo yawe yegoro ya ase joint yawe nuboso inflammation ne karo yabeire na ndo meto omochando cervical spondrosis ngokore tunasingi ya rheumatoid rheumatoid ne karo obonyamasi bwo batema kurwana na ayo infection iri yabo so naboko nyari michande ndi yari ngororo bono obonyamasi bwo karo bwo kurwana ose immunity ya kare kurwana kwanya yakoleteire omochando tokorokana cervical spondrosis naboko nyari tru omochando ndi tokonya watware ankylosing omochando tokorokana ankylosing spondrosis omogongo yo ise otware omochando sine diske ya muya kabere oletire omochando bono omochando yo ise ekero osine diske chia sukanire nabakonya chia distabili ejoint yebiye igora onyari chia koletire omochando yo ahende nabiko nyarekana omochando yo orugosina sa mogoko kerwa jigwe mugosina musigo so watu omerelireko ireko na ndiro moja ndi tuome ejoint yeri kana batene ine joint ebwate bintu marakane yani joint at 4 stages yani amatangamano yeji ya mauga ane fono ri ejoint ya mase ndi nabiko umise yende gosikuru sikurunse igo east left east west na north south chijoint chonse karo chikume nene amagokabe iye bigotine yo mugongo ise nabakonya ya umisire eseme yawe lakini ndo mate chindagara njiro anyoro ukulya chikukora amafuta ali kurume asemuna wana chindagara chibwate amarua mange chindagara chibwate amafuta mange chindagara chibwate chi acid chinyinge nabakonya na chiro chichi asumbuire osichi alire amanyi amafuta ali akora aplicate cyana ne joint yora nitegete amafuta ali akora aplicate joint ndokorokana flavor fruit ka kaire uika echaka osiana nekara jagrosiana uikonya watwara omochando tokorokana cervicalgia wezanu wetena mochando inga kyokoretwa atwereire kabisa se bambia yabone daktari omonto ikaransigika bantu bari bana ba korobisi tuguri chi laptop mono kabisa buna choshu ikaranstari karansiguru sa 12 mpaka boniga ingigera motanga bano tanyoro buroirobo nekero haraliye kiya oseno goira na mangego mokonya egete tangani uminto Brighton ekero menyetena egasio gokora igite to ikaransa segeka number 1 goikora ara aligeri ekerogo goikaransa ekiaga nabo goikaransa kerogo keninye se njo tane njo mogongona numuya onya ko yita ngora poponyore umire yono goikora aligeri ekerogo number 1 goikaransa ngake number 2 tobetereri oikaransa position yemo obe Steve omete we are not static ndole move po yani ko move tole bona ke kwa nawo tebina origererie naboko nyora no takiri goikaransa gochibo siake kwali kumba gojange na se ko vera laptop yawo se computer ana bokwera na mai gake kiana bogo adjust ikero was mai gake ekere omogongo all by in motion to basa gutokana kursa 11 joshua karastari paka bona igare position yema kiretekiri ukonyore na after a short while ochakiri go complain about the cervical gura liugeri ya ligo namba ibere no ene kero kurara butuka bantu baroko nyone karaso aikiri nyose nyomba abatana bona ine jisa chingia obugori simi obeka 30 position ne biro na bege to mundo maito muno bona chipiro chinyi epire enkongu erenkongu hanuma ko nyano te ko yebeke elevate bigoti byao maito mogongo oreire mattress igoro ore straight maiko mukibeke piro emukibigoti byao igoro na bigwe no mundo obugori ti musigo ga yara ngo pendire ata certain position ke ko yebeke geka abakonya kukuboka mambi bigoti byao ko iguna na kibona bibi bwata magandi mutwaro mutando osavikalcha rotari ugo ikaranza kuoka no embolere na boko beke piro no eno ko basu ikaranza sine ko ndo bwa korale sobo igoro mwa igoro na bono ngide no nte ko liebe ti ata position ikero ga ase am no ko nyate ko tolerie bigoti bya ko misole bigoti ga na ndekaro ko mise bigoti ga ko misole esaviko pon kongo twaru muchando osavikalcha daktari rubiti bwana takumyo kabisa nyatiji ndoje mmoja message yao ndambia nitauliza daktari baadaye kwa nataka na daktari banara na tena ebi manyelio bono symptoms ebi burobo merevyo be kadu machikwenda sensema ya treatment kiara boroye borobo na mangana marui na bale ndo ka treatment tara manyelio daktari tena ebi manyelio bia cervical cardia ambiri bie cervicalia ambiri bie bi ekermonto agotwa
twaro buriro mbimanyira gyora na bono buna Joshua ikaranzira ali kana jibona ikaranzira saa 12 bono ndena yari oti anda na nyagitari ebimanyiryo mwetera bikogera umuntu wenda nyagitari kiagerekana ko nyagitari ugikohereza ngikora abantu boto bwati manyiryo agotana ngingo gikunya nyagitari kyatingweti ande bobe ni muchano naboko bo oromoke utararete bimanyiryo usorete bimanyiryo bire mairi usorete bimanyiryo bire moderate usorete bimanyiryo bire severe ustokurukana chronic so imanyiryo bire rokorora imanyiryo bire rokorora kwa manyana bono muchando yo nabura asi gukora muchando andake undire gusinororo imanyiryo bitangani ekrowato muchando sabi culture igora ase joindie yao naboko nya uzine keruka rastiga kego koigure naga nilibera ligoche igora abantu bali bagusambika sana igora ne muchando yekara obeire actually umuchando osabi culture igokogera o affect pakere respiratory yao banta bagobwato muchando yo igokonyora respiratory yo sokoyana kwae tizanjirara arare ekibutu kugatia sini koyana yani achandike abo kalibere igora uchakira inusu yo mugongo ugo kalibere akoriga morali akoriga mora kapisa akoi kapisa libera boli goko na koi bwo ka numero asinge nchona bono enavu ili abere complex asinge njabo ato muchando igora bono igagwo kalibera iga ali stimulated na hende bono no koyana goko bo muchando ikinike manyirika kana sana kira sabantu wate sabi culture lakini bono umuchando nenda bokoleta sub pain engeli abantu abango bakolify yikuno cyano mente karo umuntu wate sub pain gose pain yemutonge teka kurumanga bakobosyo abantu bako ya associate nekuno lakini ibono pain associated na cervical culture bono umuchando yo ekeroko nyorubwate sub pain kubita kuru maegaga uchabosyo yani igora asiri ugiriri igora twata bali soga ntagoche sikoika bunike bundusi ekariko bita pain kuruoro gocha bosi kabisa naboko nyana ko arengere nikinike manyirikene ne karoko nyora ugutwara kitoro gikobora kitoro ikero manyete karo umuchando yo gwafekitiri gora gwafekiti ole chinafu cyao bono boko nyana kogochi ko sabure kitoro cyavurire pira kinyikero ire bono gwetena maegaga yentugire gusumbwete sana tarojiro jinjigoje yabona nafsi cyabere stimulated na nduma ite kirangena ni center go city center navasi gora abwa sobongo bono okonyona okoya igagutira ose pain yeroro iri shabu gagutira paka yika sobongo teko koleta tarojiko kobora kabisa kokonyora naende pain yera sibigotibiao no mutungo gwatiole sana igona no bwato mutu gwatirio kali karachi mutu mie pain kira bali bana lakini mono gocha tanesi astingo kwa pain kira ni ngonguru mutu yora okonyona ikineke manyirikende omuchando ne karoko nyano uchikuboko semambia usiona bane karwe karaste ko saa 11 baka chinseji uji kutaka gonjole bigoti ko igubire stiff yani bono ugoikubinya gali ngora bimanye kwati just hata ko isibi goti byomuntu bigonjoka sharp asingi njuri ugeri ndira applicated na nda siriko soka niga kombe kiri round bono ikumnyoke mana kige ko affected bono karoko nyano uchigonjoka kwakwama ngomanyana na bora nyono umuchando sabi kali jo iki ko konyorana ekero uchikoimukya marikao igoro igukumia sana ime ase chicho indi chao gose moreka yao turiko nyara kuimukigento igoro hande katika yo mugongo ase joint na gotebi na ero ne bwate pain gose ne bwate tingling effect yani bitigati gose ne bwate effect iriyo ko iguna ibi hagasombiro robwena tukonya koyagirio kalioka uko mano bwato muchando ko konya no bwate pain arongi igora ase bi joint twate abate apago hande atimbukiro chimata so mugongo bo turiko nyara kuigumba mugongo ise na igora na joint na bigo nyara kana spread guchi asa mugoro mate iwono pain ko konya ribwate aso mugongo wika pake bigoti bandu baroko nya bwate pain ko rubigoti igoro ya bwata pake kichara kelkia iyo ko kana ni yoko aboko manyana ikinike manyiryo obura nyoro bwate ya sabi culture kinena bura nyoro no bwate no ni manyiryo no muchano ni muno bono seru rumbago wika bono ya into chikolgerere ka wikire gales ne gitari atenesia o konyora no bwate muchando yo wa affect maega na bosia abandu baroko nya bwate pain ba ko ya associate ne chiarisa lakini kumbe ne ya maega umete chiarisa chinyinge njiriko koroma wichi maega lakini bono na boko nya na pain ya rule maega ya chiro ko beto ko jaga igasikire bono ko ma kolengena ni chiarisa mbwate kuko atore pain mune yi na boko manyana na wera atoke kamanyirikedi ya sabi culture ko tubase utandika imanyiri mune evyo kiko igure kamo kyabo na ndoro nyoro tarigwe ibinde byabo nyogocha teresi asiali utarabuyego tugopime egatorena umubirumbi yo mubambi yali kintu cyawumbi yagira Wesa daktari kana ndo to erasi mambia bone to derjida ka chinzi zete komito ko romoroberio na jito yitura istokole kiara mabole ino daktari barababota maboli aberega lakini ataka tokole ko asenseme ya subculture agartu akole roro ototebina bururo bongo bwana bole kiari sa disease ngo bwana bole osomo ntota to armatumaini nyore namba ya daktari 0748 45 45 45 ya nasi strinigere 0792192834 ene namba ya nasi tutasema boniga bo daktari ya jukora ngo to namba osengo tutebiarenga yoko manyora ekara jukora ko ndi ala debina oborwe irobo
Savikarija kubwena bole asenye gitari Athanasius kingo ikara igabuna gukwana iga mariogo gari tayari ono muchando chimashini chitiranya wa identify ono muchando okubwena asenye gitari ito ngobonto bose konyo chandikana na ontu ari muchando na bubwe kaina arthritis umuchando no igwa arthritis no muchando spondylosis no muchando bwe disc kina bende yonsi no muchando urumbago no teba umuchando bwa arthritis oyo gotirimbo ko ikaten sciatica na afu chonsi ko ko konyana no bwate epon spa usikali kania spa igari getingiro kya uji gota chance ko iguburu ko konyana no bwate umuchando yo wafegiti asijise amochao chamariko ko konyana umuchando wafegiti asijise amo yawo yenda tigonyo chandike kyara mario gartenesi asina mange to gukora igaro asama ruire ayonsi na tenesi asina registered company ego source yani ikori amariogo andonsi asensengi ma asamariogo apo ali agokora emirimo yotobose kuchandikana ndaise kuikonyora umuchando ni riogo ndio koranyone chinse mo chanso ni chibwato umuchando yuti yawo SSTI koranyone no muchando bo mono imbalance na wasfati koranyone ne karumu abera asenyo menga kendambi tukonyora bolito ahitobose ni uchandike kera amariogo ayo already no ali tenesias yentu yokaganyete no muruire ogocha obwato umuchando buno ikyara inkyo uchandikira no muchando na amariogo karo tenesias igoturigetia amariogo asingi njona amaruire takoera na ndakobora bono ingyo kurwariraye totako urware egero Tenesias ayinjuno ne kurutara rware egero topime tawate turware ti konya koragera buya nabo nandagera kijo munta koliga tatwara umuchando igomuna egero tukuri chindagera cyoko munyoka mono wiko buchi carbohydrates nginde tari protein myaka yaonye yabere menana carbohydrates yabe nyingi na vitamin egere nyago divendi maso stia kyali boli nabo na rana turasi buchi kolisieke resiko egere utware chinguru kyara carbohydrates ni chindagera buno mochere bituma emesie ebiniji ndagera chigo chikoreta glucose yabe nyinge aso mubero egero chiko etumia ase chinga kichiro taito komnyoka echine chiko produce energy so energy giving food ni chindagera chia carbohydrates na starches yokobu kwata kire kokorega asia masoesi amange kokonyora chindagera lakini ayolio tariko kokorega asia nyingi tikana ni chindagera chibwate sukari nyingi chindagera chibwata mafuta amange chia carbohydrates na starches ikiagera chigo chikomenta mafuta aso mubere ayotero chikotumia ngakiende pesa daktari totebena ekero monto waterina treatment neroro ekero monta ajira se nyagitari Athanasius apo center ekero kwa mulingo linale kuna boko mubwe lakini monto naro bon totebe uguikaransa bube okora ki tari yani tara take precautions ida gerego tego so ko bole mesigo oigwete bo onerege ntabwate nege ntwita kwenda buyaka bwe biringisere mambe bokiena ndagende mesigo nere recommended omanyete naboko toka nubwate chiriniment yokweyaka bagaria echindo tamanyiti chechi chemical lakini nayo tobwati umuchando monene lakini umanyite gento kere kamo abantu abange batamanyite igale Tenesias apo center tobwati chi product chigokora chigurus chi inflammation nuko bimba no moroso bunoyo ani tobwati service ya massage kobonekero okonyora no bwate michando sasa guikaranza bono uguikaranza position yembe ande kero kurworo bono kwanyora no rosete obwa mumifo chichoindi chao chibwato muchando akjono na abantu bando konyora bwate usina arthritis na bokonyora tubakorere massage therapy or physiotherapy ya hapo bona asinjirina amariogo toko kwano ni treatment bwate chi natural njibwate chemical kendi yonse kubona gutagete gutwara chi chemical treatment oji kwimurira na nyomba alia utabwate chemical kendi yonse ko chinyora Tenesias gutete ko massage ya hapo utabwate chemical kendi yonse yani asinjirina igali chi joint chibwate muchando no chitutaite korainisa gutete ko suspect ni joint yani ira gutwara ka dislocation go sira gutwara spa o inflammation nyoko Tenesias egere tokore igasie yo obwene nara odana daktari niko shida ndo idwa gore kurwabo kia daktari of treatment na boko na Tenesias nyoro obwene bwao apart from netabana Savikarija urware demarwere ora bimonyore kasi onyore kana borobo na boko bwene we treatment neroro asenseme ya Tenesias hapo center kono ndio kwa daktari na robona daktari niko na shida ya engoro yane egwa kabwango yani egotuma mpaka etagete gotenena enkoro ekerete gwaka bwango na boko iguna aimea ona boko iguna tete gotena lakini enkoro tiri gotena igente ke tata na biko kana yes na biko kana asengenjo ya nerves chao chibwato muchando gose mekiao godichanere gose no bwate cholesterol nyingi gose mafuta amanyinga ona marito yale fati na bwate fati nyingi bona michande yonsi pi yuko mnyoka kwa manyinga na boko were enkole yake bwango lakini abantu baroko nyorekera bwate usi stress ngoli kumwaka bwango ekera bwate obesity ngoli kumwaka bwango iko ebintu bingi biko kare enkole gwaka bwango poko ngotenere ekera konya usine mikirie ko rusya manyinga ayani abe ase rangi shira so bongo ase enkoro ke
tijete gati na bokonyora enkoro yugwaka bwangu bono enkoro ekere gwaka bwangu tobwene tigwe diagonal iskali kiare go gentongere kemo kesiegete asamanyinga gotara na enkoro gotuoma gobono kumnya kocha tenesi asigari ekere tororena inki gati ara limo chando bere indu tugoliele torasu muchando bere gati ye cardiovascular. Ninakuwa na shida sehemu zangu za siri, ninakuwa na choto, ninachibuka. Ekero bwate chinsemo chansoni na biko nyarekana utwaliri bere singi chubwate yeast infection. Lakini naende ekero bwate either UTI na bora gutwa UTI ni nyinge chire. Na bwo twale yamo ekoretere uko chibuka oso kweyagia ose ebintu binge ebisisa. Ose obwali sabolyo bokoboke asijisemo chao chansoni. Bandu baote anombwato bundu bingo bote lakini boro borago. So ebintu byonse pia karubiko baiko mano bwate infection. Eita na beko be UTI ose STI. Bono ase byonse turiko nyara gotebana asingijike manyirike kama muchando getole. Oika tupime musema kwe naroro kurukwe machine yato manyana na STI obwate osine UTI obwate osine yeast. Because yeast ekero bwate na lyoko nyara libere ligocha ukoiguna ogosambeka kurusari gisemo chao chansoni. Bono ukoigukugira mororo bona amangana yonsi pia gocha singi yeast lakini ende ko konyana go chipukole ngwe yayole ko kororeki iko infection na error njwango gari torne lito kwa malio Beza na morning mheshimiwa yenkwanyiraniria na nanda yako bodi na ngutumeka mole NHIF daktari ilengane kwa lirani sana NHIF ngutumeka tole NHIF nturi gutumeka yes nara kubona daktari mambo malia kurwa chogo ingobori mbwate omwana otari koli ndagera ogate batabwati appetite ningi ngokora gose omaetero so appetite meju mwana ne myakere ngari lakini yego tebana nabwate constipation ngo digestive tract yayo muchano nororo muchano mutanga ni constipation ira to kabwate ande uri licho ya na boko nyore keri gochere sinini eri chinkara chioka ande andaka na bora nyore na ase constipation yae na bora nyore nabwate indigestion asinari ita onto duodenum boko nyore ndagere ko butorika ita because atari go produce enough acids go atari go produce enough piles go to ko sine karali chindagero sine chamafuta ujira bero rige kasana ubuntu bose cyandike cyaga nabwate problem ya digestion abwendo kole to mwana igari tenesia ekere to moelio turaro litangani muchando kiororo onye ko abwate constipation to yesibie tubwata malio agosibie koro ningi mose digestive tract kingi yabe boronge egara twale e appetite takite to kore sari private via chini nataka baro to binga yugo toka namba yao torogeria mbake weekend litukira jubaina mniria ko ndo ko daktari umuntu naromboli na ekero montago kwa ndundura kutomana gimonda kwa ne ngore gotenena egutango tenena tango sinobongo obongo na botenena na benkore ko entre gwaka ne nkore entre gwaka ne korte ko entre gwaka ke kachiaro bongo ngo feed bole na singo feed chire enkoro ama mangana ya ngo gwaka lakini mono yento ke ko goro monto kwa ne kere nkore gotenena gwaka hata wais obongo nyendi boko nyara kutoma mangana ko enda guchia senkoro na biko nyara kanobe moera kimone enkoro wike ko ne gitina no bongo omanye goko igona enkoro go stop go sapurae amangana ari to kurukana information yabe guchia senkoro enkoro igotenena kiante ko nyara kibwate reporting ke gokora ne enkoro wike fed no bongo na bono aka manye ka bono ngusa imanye ko moye ge enkoro no bongo wikabia ndama na ke ko tote abana obongo na wo muntu ne enkoro igotenena igogwa kure wori ndebere wikabikore ndiko nyara gutigana nekoro manyete yani obongo barombwanye gotenena obonga email machine engineer email barobu bori 24/7 active ikiana bogo feed chioga ni chonsi bichomobe na bogo coordinate chioga ni chonsi bichomobe igo barombo gotenena kinende ebo kore gotenena yamanye gotenena obongo ikiana to ko yendagera obongo bwamanye gotenena ayonzi rwanyore asumuru birwensa kyananda sense making se kiafya daktari totebi on stokole yori bosi bwino usoka basomili gakuru kuna daktari chori mai no munya gitari chori mai gakuru sinye gitari ya Tenesia Support Center na Tenesia Support Center ninya gitari kubwene asinjira yo kubwe gutumia mali yo yeme to soltana to medicine na ninya gitari yo kaya chire kuma soro ngoro Africa ya mocha stay yora nyore okoenda otoriko ya somunya gitari muno igwete Tenesia sioka ekiano otoriko ati machine chekerero chigutumia technology chekerero lakini utokubwene goitira se amali yogo aro sirikurwa se chinjira chekerero aro sirikurwa se mete na yo sipio ko nyora asinya gitari ya Tenesia Support Center ego toko mocho busongo chinsemo cha nyangongo na nyangongo ne karo kuru kirigoli sikaro karogoro kurukeumbu kurumate mosocho ocho ke stage ime otambo ke para mate aliye sembe petrol station ya makutano otire pale ya masosa gotira oike nyangongo dio ke primary school
Asuko siasa nini para mate go soko ko be Tanesia Support Center Limited go kuru Nyamira go jo kiregetare junction ya Nyangongo utirimbo go kana mo sori ni pipi ya go sori ni gari uri ni tege go ta Nyangongo chipaka Tanesia Support Center Limited na Tanesia Support Center Limited go to opposite Nyangongo Central CDA Church Mbarabali na Nyangongo dio ke primary school go konyora na yo spina makongo na bogo wake esimi namba yo munyagitane ngoro kabisa enoti isano iveri inye isano isato inye isano na ndomo etete producer wote ano no ira bwa seskinia nene kabisa ikona boko ya ragago lakini ndiko tetu chat no munyagitane na bogo oko wake umoko mu chat na namba ya 0726 92 45 45 yani soro zero isano ibere isanemo inye ibere isanemo kianda ibere inye isano bogo kwana na reception asogo puki na kokwana kini yose kiliota geto tarika Tanesia sigari ni namba ni 100 02 37 yani notibere isato isano ibere notibere marakane isato isano ibere ulikyo na bocha tino munyagitari ase email go se eri buko info@tanesiasupport.co.ke go se na boso aso mtandao YouTube gari Tanesia Support Center Limited nalio beke limited ltd go so ende gari se website yetu www.tanesiasupport.co.ke go se na bogo so aso Google Map gari utumie muswati ulio la roli ke Tanesia Support Center Limited nitutuke liete tumia Tanesia Support Center Limited neri company yoka igutumia liete ligo gari su Google Map na bokonya yakoletire paka Bosongo umuchi Bosongo chisemo cha Nyangongo igutuchandika ikiagara wiki gocha nene gocha tuli tukua na yara maya lakini tutarike wiki gocha aigote tukopimu bwango no enda no mambi taragocha gari Tanesia Support Center igutuko umuchi Bosongo chisemo cha Nyangongo wezano mwajumuri te tukorira bwezari bibitu byari twagara chosho mbyamano asinge jara iro moroberio ne director ito twanyokorira senchera yubikira ntumirane weekend lituguneria lero asekingese kyobo chenu lakini yankyo na ngende ntogenda somoroberio wensaki wakirambya mano kabaime yandistinero bansuma usini otwarengena Dr. Joel Maikuru Senyegitari Tanesia Support Center igotoka sensemeli ya Nyangongo bono naye genda bwenyororo bweni bwa kurwa sensemeyo bona botamberiane Brighton Makoli.